بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Upakkulingi paimeng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله. الحمد لله الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم وكرم على سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وقدوتنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. Tomatoa malebbiki, silessureng malebbiki, insya Allah napakalebbiki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malam ini kita kembali melaksanakan pengajian rutin kita. Mudah-mudahan istiqomah kita mengikuti pengajian kita tercatat di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai jalan untuk mendapatkan hidup bahagia dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Tomatoa malebbiki, atuo-tuongengnge iye lebo'na linoe adalah gambaran akhirat. Sisepi upakkoling, kehidupan dunia itu adalah gambaran akhirat. Maka dari itu, Syekh Athaillah As-Sakandari dalam kitab Syarhul Hikam, narampei anre gurutta makkeda, na iya akhirat miniaturnya adalah dunia. Dunia miniaturnya adalah manusia. Iya. Jadi ero akhirat gambaranna lino. Gambaranna lino watakkalena tassiddi rupa tau. Jadi iya lino sitongenna napancaji Puang Allah Ta'ala, napassiddiwi Puang Allah Ta'ala gambaranna ri lalenna watakkalena tassiddi rupa tau. Jadi sininna tu rupa tauwe gambara'na lino. Saba' iyatu ri lalenna watakkalena tauwe terdiri dari empat unsur utama. Iya. Tentu biasa maneng riengkalinga iyaro, Bapak Ibu. Pertama, iyaro rupa tauwe ada namanya unsur api. Iya. Sininna tauwe engka maneng unsur api ri watakkalena. Dalam kajian sains biologi mengatakan unsur api dalam tubuh manusia adalah jantung dan darah. Nah, itu unsur api, Pak. Iya. Sininna tauwe engka maneng pellana, engka maneng caina. Iya. Itu adalah unsur api. Yang kedua, dalam diri manusia itu ada unsur tanah. Ya. Sininna rupa tauwe engka maneng unsur tanah ri lalenna watakkalena. Coba gare, Pak, iyako de nengka to cemme siuleng, ya, engka ga koe de nengka nacemme siuleng? Ibu, Bu, engka ga koe de nengka nacemme lalenna siulengnge? De to gaga. Iyako engka de nengka nacemme siuleng, wedding tates. Iyako de nengka tacemme siuleng, coba-coba aga senna, gosok-gosok i kalepata, biasa tu engka koro massu pada tanae. Kenapa? Karena tubuh manusia itu ada unsur tanah. Yang ketiga, tubuh manusia itu mengandung unsur air. Bahkan ri lalenna watakkalena rupa tauwe, beberapa peneliti ilmiah mengatakan watakkalena rupa tauwe 70% sampai 75% itu adalah air. Iya, unsur air. Ya, dari mata kita engka uwai, dena yulle tuo narekko de nengka to minung. Ya, itu tandanya kita dari unsur air. Ya. Coba gare, Bu, halo? Iya, ko puraki matu manre beppa, anre memenni lima aja tainung. Iya. Iya, pasti makalallai kesedding, sebab magai kekurangan air. Karena tubuh manusia tabiatnya butuh air, parellu menung, gitu. Kemudian yang keempat, unsur tubuh manusia itu mengandung angin. Iya. Sininna rupa tau engka maneng angin ri watakkalena. Ya, coba gare, Bu. Ya, ko to manyawa, ya, tentu iyaro massu muttama angin, Pak. Ya. Kemudian, aga pi iyaro angin, ya, ko to mettu. Ya, biasa maneng moki mettu, Bu. Ya, biasa maneng to, bapak-bapak, biasa maneng moki mettu. Ah, berarti engka unsur angin ri lalenna watakkaleta. Iya. Jadi, ko engka koe de nengka namettu, ah, itu satu keajaiban, Pak. Iya. Kemudian, empat unsur inilah yang menjadi gambaran daripada dunia ini, miniatur dunia. Iya. Iyaro linoe, iyemi najaji lino narekko engka eppa-eppa. Pertama engka tanah, yang kedua engka api, yang ketiga engka angin, yang keempat engka uwai. Ha? Tanah, api, angin, uwai. Iyako degaga iya eppae, de najaji lino, Pak. Iya. Kemudian, tubuh manusia juga de naulle tuo narekko degaga iyaro eppae. Iya. Daging kita itu adalah unsur tanah. Kemudian cairan air dan darah itu adalah unsur yang berbentuk air. Jantung dan emosi kita itu adalah bentuk api. Kemudian tentu ri lalenna watakkaleta ada unsur angin. Narekko de'i nasseddi ye eppae, majeppunnai mateni asenna. Iya. Yekko deni gaga angingnge ri lalenna watakkaleta, mateki, Pak. Yekko deni gaga tanae ri lalenna watakkaleta, mateki. Narekko dena gaga uwai massolo ri lalenna watakkaleta, mateki. Makanya narekko massarangngi ye eppae, mate asenna. Nah, itu. Maka di dalam Al-Quran, manusia itu disebutkan min nafsi wahidah. Ya. Diciptakan dari jiwa yang satu. Artinya, jiwa yang satu ini menyatunya tanah, api, air, dan angin. Nah, Pak. Nah, iya tona tauwe, narekko najeppuingngi alena, insya Allah najeppuingngi lino. Iya. Nigi-nigi jom majeppuingngi alena, najeppuingngi lino. Nigi-nigi tau majeppuingngi lino, insya Allah najeppuingngi ahera, najeppuingngi esso ri monri. Iya, sehingga engka kata-kata hikmah itu di dalam kitab-kitab tazkiyah, di dalam kitab-kitab tasawuf, ya. Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Ya. Tentu biasa maneng dengkalinga, ya, naccaramang ustazta, ya. Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Nigi-nigi tau missengngi alena, nissengngi puanna. Nigi-nigi majeppuingngi alena, najeppuingngi puanna. Ya. Ya, tajeppuingngi aleta, Pak. Ya, makkeda aganna alaleta melo ijeppui. Nigi-nigi tau pahangngi alena, insya Allah mabeccui lino ri sesena. Nigi-nigi tau pahangngi lino, insya Allah salama'i ahera. Jadi, ko engka tau masussa totongenna ko lino, masussa matu ko ahera itu. Ya, sisepi upakkoling, nekko engka tau masessa ko lino, masessapi ko ahera. Ya. Jadi, tanra-tanranna tau megai dosana, yatu mega sussana. Ya, itu. Tanra-tanranna tau megai dosana, mega sussana. Jadi, ko engka tau mega sussana, berarti mega dosana. Ya, ko engka de natenna tudang mengkalinga carama ko masigi'e, berarti mega sussana. Ya, ko mega sussana, mega dosana. Jadi, ya, ko engka siselle tettong uttuna, padangi makkeda mega dosana. Ah, itu, Pak. Ah, jadi, mabbalui ko sentral. De je natennang pappeneddinna. Mega pangelli nala de natennang, makurang pangelli nala de natennang, tenniatu pangellinna makurang, na ekia ciri-ciri mega dosana. Nah, itu, Pak. Yeko engka to masussa ko lino, dijamin masussa ko ahera. Nah, itu, Pak. Nah. Engkana makkeda, "Ustaz, magani pale iyaro ko miskingi ko lino, miskin to matu ko ahera?" Jawabannya, iya, betul. Ustaz, yeko engka tau, aga senna, tula mappa, aga senna masessai pappeneddinna ko lino, masessa tu matu ko ahera? Jawabannya, iya, betul. Nasaba gambaranna ahera lino, gambaranna lino watakkaleta. Nah, itu, Pak. Jadi ini yang harus kita pelajari. Makanya ada ayat dalam Al-Quran itu, "Fa aina ma tuwallu fasamma wajhullah." Tegai-tegai mangolo watakkalemu, fasamma wajhullah, engkai Puang Allah Ta'ala kotu. Ya. Jadi, yako najeppuingngi alena tau, insya Allah najeppui Puang. Iya. Yekko mitai taneng-taneng, taneng-taneng mi nita, berarti de'pa najeppui puanna. Yekko mitai rupa tau, rupa tau mi nita na de' naitai puanna, berarti de'pa najeppui puanna. Dan jaminannya, orang yang tidak mengenal Tuhannya, mereka pasti akan hidupnya susah di akhirat, Pak. Maka dari itu, agama kita mengajarkan, satu, appedecekki ri eppae unsur tubuh manusia, insya Allah salama'ni itu. Aga yaseng? Nomoro siddi, mappadecekki lao ri tanae, aja takkasolang-solang ko tanana Puang Allah Ta'ala. Ya, yako makkasolang-solangki, macilakaki, Pak, appedecekki ko eppae, appedecekki ko tanae. Bettuanna ada, elolakki ri lebo'na lino ye, aja takkasolang-solang. Fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah. Appedecekki, sappai pappedalle hallala'na Puang Allah Ta'ala. Iko engka tau lola ri lino, makkasolang-solangmi, mabbali bolai, tennia tanana melo nala, mabbali dare'i, dare'na tauwe melo nala, ini tanda-tanda, Pak, tidak bisa bahagia. Magai dena makessing pappedecenna ri tanae. Nah, itu. Unsur tubuh manusia ada tanah, Pak. Appedecekki ri tanae, salama'ni itu, Pak. Yang kedua, appedecekki ri uwaiye. Ya, aja takkasolang ri uwaiye, ya. Yako to majjenne aja tatappa lebbi-lebbi, ya. Jangan mubazir menggunakan air, jangan mengotori air, ya. Yako buang sampaki aja tabbiangngi okko salona padduppa, ya. Itu sampah dibuang pada tempatnya, de naitale. Itu salah satu cara mappedeceng ri uwaiye, ya. Nah, kemudian appedecekki aga sennae ri apie. Ini, Pak, appedecekki ri apie. Bagaimana cara mappedeceng ri apie? Ciptakan suasana hangat di bumi. Ya, itu. Nah, aja tatubba manengi pohong-pohongnge, ya. Aja tatubba manengi taneng-tanengnge, aja tagundulu manengi bulu'e, ha? Saba iko digundului bulu'e, dena gaga pertahanan, iyanatu namega terjadi longsor. Makkasolanni tanae, makkasolanni apie, makkasolanni uwaiye, ya. Itubba maneng taneng-tanengnge, dena gaga misoi aga senna iyaro uwaiye nonno'e pole ri langi'e, gangkanna banjir. Nasaba dena gaga onronna uwaiye, tama manenni ko bolana tauwe. Nah, itu, Pak. Kenapa? Makkasolaki ri eppae unsur, Pak. Yako to mappedeceng ri eppae, insya Allah salamaki lino lettu ahera. Dan miniatur hakikinna ye eppae, Pak, nagambarkangngi to panritata ri lalenna sempajangnge. Iya sempajangnge, Pak, de najaji narekko de napapolei pappedecenna tauwe ri eppae kedo. Yang pertama, makkedai adanna to panritata, api tettong, ya, ya, angin rokok, tanah tudang, uwai suju. Oke, pakkoniro. Iya. Jadi eppae, Pak, gambaran ini, gambaran watakkalena rupa tau, ya. Ya, artinya itu hanya harus kita mengambil iktibar saja, ya. Ya, ko makkutana makkeda aga aya'na iyaro, maega aya'na, Pak. Aga haddese'na, mega haddese'na. Ya. Aga haddese'na iyaro? Coba kita lihat di dalam Al-Quran itu bagaimana kita melestarikan ini empat persoalan, ya. Nah, iyatona jamaah dirahmati Allah, narekko de'na tettongengngi tauwe sempajangnge, berarti de'na paratte'i appa hakikinna rupa tauwe. Akko de' napapolei appae hakikinna rupa tauwe, berarti de' nappedeceng ri watakkalena, de' nappedeceng ri tanae, de' nappedeceng ri angingnge, de' nappedeceng ri apie, de' nappedeceng ri uwaiye, maka dijamin ya tauwe, Pak, macilaka toi atau tongenna matu ko suri monrina Puang Allah Ta'ala. Jadi ini hakikatnya. Iya. Jadi urampe nae makkada, nigi-nigi tau masussa ko lino, masessa ko ahera. Nah, itu, Pak. Ya. Makkada, "Ustaz, maga nengka mega tau kasiasi ko lino, kasiasi matu ko ahera?" Iyaro, Pak, kasiasie, Ya, kemiskinan itu bukan kemiskinan harta, Pak. Ya, laisal ghina ghinan nafs. Makkeda Nabitta, tennia tu yaseng to sogi, aga senna sogi waramparang, tapi ghinan nafs. Ya. Sogina ati, ya. Pega yaseng sogi atinna, najeppui puanna. Iya. Pega yaseng najeppui puanna, de' nalai ko tennia anunna. Iya. Pega yaseng tau bahagia, Pak, ko mopi lino manyameng pappeneddinna. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam biasa tengkalinga, Pak, to. Naccarama to panritata, iyaro Nabitta ko massempajang penniwi, massempajang tahajud i, Pak. Biasa iyaro diengkalinga haddese'na riwaya'na pangulutta Aisyah, boro-boro ajena, ya. Sampai bengkak itu kakinya Rasulullah mendirikan salat. Makkeda magi ero Nabitta nafanrasa-rasa alena massempajang. Iya. Makkedai to panritata pahakikie, de napanrasa-rasai alena Nabitta, naekia manyameng ladde'i nasedding lalenna sempajangnge. Siseppi, manyameng ladde'i nasedding ri lalenna sempajangnge. Kira-kira mappakko matoro sempajatta idi, Pak? Yekko mittaki tettong, jangangka mapeddi aje, naokkoni bawang namo ajeta, majani pappeneddingngi. Ya, mengkalingani bawa carama, metta ladde paccaramae, mafeddi dacculie. Iya. Iya Nabitta, Pak, tettong massempajang, boro ajena, na de naseddingngi. Magai manyameng ladde'i nasedding Nabitta sempajang. Nah, itu, Pak. Jadi Nabitta pakkitannami tauwe makkeda boro ajena. Tapi hakikinna manyameng ladde'i nasedding sempajanna Nabitta, Pak. Pangulutta Ali karramallahu wajhah, pura tengkalinga nakennai pana, ya. Nakennai pana ajena. Melo igetteng iyaro anak panae, mafeddi ladde, de naulle tahangi. Makkedai pangulutta Ali, yekko melokko leggai anak panae, massempajang, Pak, matu. Massempajangngi pangulutta Ali, nainappa igetteng iyaro anak panae, na de naseddingngi massu iyaro anak panae. Magai manyameng ladde'i sempajanna. Nah, itu, Pak. Jadi nigi-nigi tau manyamengngi ri lino, insya Allah manyameng akhiratna. Nigi-nigi tau masussa lino, masessa akhiratna. Dan tanda-tanda orang yang banyak dosa, mega sussana. Mega sussana, Pak. Tapi carana tanna mega sussana, narekko cicilan maneng miti naurusu. Mala di ko bangnge depa naleppe mala siseddi, bolana nacicil, otona nacicil, motoro'na nacicil, agapi benena nacicil, nasaba magi nacicil benena, namo waju pestana nacicil manetto benena. Jadi kalau begini, Pak, bagaimana ada ketenangan? Agama mengajarkan kurangi utang, itu sidi taro mega inrengnge. Ya, Nabi itu, Pak, menyuruh kurangi utang. Jadi makkokkoe terlena dengan utang, Pak. Nasaba magai, de memetto narekki kesempatan yatu manyawa. Tappa nauki memang wirinna lalengnge makkada, "Jangan biarkan BPKB rumah Anda, aga senai, BPKB motor Anda tinggal di rumah." Ya. Akhirnya, kerjanya bagaimana berutang, berutang. Padahal utang ini, Pak, di dalam beberapa riwayat itu sangat keras, ya. Nabi katakan, siapa orang yang banyak utang, meninggalkan utang dan tidak ada niat untuk membayar utang itu, tidak ada usaha semaksimal mungkin. Bettuanna natunda-tundai, ya. Engkana doina laingngi nellu, tennia inrenna nawaja. Matei, makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyatu tauwe muallaqu bainas samawati wal ard, amala'na taggattungngi ri pallawangenna langi'e na tanae. La tarfa, ya, de nalettu, ya, kecuali nawaja inrenna. Ya, itu, Pak. Pentingnya ini bayar utang. Bahkan kayaro sahabat matinulu massempajang, Pak. De nengka nasekke sempajang lima wettu ri munrina Nabitta, ya. Matei, de namelo Nabitta sempajangi, de namelo Nabitta kafani, de namelo Nabitta lemmei. Bayangkan, Pak. Magai, makkeda Nabitta, engka inrenna na matu-matukengi ciampajai. Itu, Pak. Siapa orang meninggalkan utang ini berbahaya sebenarnya, Pak. Ya, makanya kurangi itu. Ya, kalau ini kita jalani, tenang pappeneddingnge, Pak. Iya. Agapi jamaah dirahmati Allah. Assaleng makessingngi tauwe paringgaranna ri Puang Allah Ta'ala, insya Allah tenang pappeneddinna. Mabbaluki umpamanya, degaga pangelli, aga tapau? Alhamdulillah, sehat-sehat mokka, ya. Tongenni de'pa gaga pangelli, mattajekki, dalle'e pura natoro Puang Allah Ta'ala. Ye. Gangkanna engka pangelli nala kasi cedde bawang, alhamdulillah, sukkuruki cedde'e, insya Allah mudah-mudahan natambangekki Puang Allah Ta'ala. Ite? Ye. Sisenna matu mapeddi ulunna, mudah-mudahan sakit ini, astagfirullah, nalollorengngi dosa-dosaku. Tamai rumah sakit maladde lasana, astagfirullahalazim, mudah-mudahan kasi e dosa-dosae, nassabari napaccappu i dosaku Puang Allah Ta'ala, iye lasaku e, napaccappu i dosa-dosaku Puang Allah Ta'ala. Ya. Gangkanna madanni, melo'ni mate, de napaja, astagfirullah, la ilaha illallah, paccappureng atau tongenna iwerengi kesempatan mengucapkan la ilaha illallah. Nah, itu, Pak. Kenapa? Mappammula sehatna lettu malasana, lettu aga senna madanna, de napaja timaringgarang ri Puang Allah Ta'ala. Itu manyameng pappeneddinna. Tapi ko engka tau, depa gaga pangelli nala, ai, madodong, depa gaga pangelli. Nah, itu. Engka si pangelli nala, weh, kasi cedde bawang. Nah, itu. Ya. Megege matu pangelli nala, aga si wedding matu inra ye. Ah, engkana pembiayaan, engkana aga macam-macam. Ya, sembarang ni melo nelli. Ya. Gangkanna matu aga sennae malasa, weh, kasi peddina ulukku, weh, sinjokna le, nadoti na yanu, naga sa, itu. Gangkanna matu madangi, aga mani napo makanya na, oh, mate toni, Pak. Ya. Kenapa? Mappammula sehatna lettu malasana, engkana pangelli, de'na gaga pangelli. Tuli masessa memang toi pappeneddinna, Pak. Nah, itu. Makanya orang yang selalu membuat luas hatinya, napadecengi pappeneddinna, insya Allah orang inilah yang disebut dengan orang yang berzikir. Ya. Orang yang berzikir itulah menjadi orang yang memiliki hati yang tenang. Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub. Nah, iya to massikkiri e diberi ketenangan. Narekko tennangi pappeneddinna, marenggarangngi ri Puang Allah Ta'ala, insya Allah disebutlah hati yang mutmainnah, hati yang tenang, jiwa yang tenang. Dan tidak ada orang yang selamat kecuali membawa hati yang mutmainnah. Maka dia Puang Allah Ta'ala, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah." Eh, sininna ati tenangnge, ya. Ini mutmainnah, hati jiwa yang tenang, ya. "Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah." Rewe'no ri Puammu dalam keadaan mario nennia ripurio ri Puang. Gitu. "Fadkhuli fi ibadi." Uakui tongenno sebagai atakku. "Wadkhuli jannati." Tama'no ri lalenna surugaku. Jadi, na iya lise'na suruga, orang yang memiliki hati yang senantiasa mengingat kepada Allah. Bettuanna atinna bahagia, atinna tenang, de'gaga sussa. Natujui deceng, alhamdulillah. Natujui sussa, ya, dia istighfar kepada Allah. Narekko mitai anu mappatakajenna, masya Allah, de' nengka natakkalupa. Dan orang-orang ini tidak ada susah, Pak. De'gaga sussa. Iyamitu namega sussa narekko yassakkarengngi elo ullena Puang Allah Ta'ala. Padahal esso wenni tabaca ero, "La haula wala quwwata illa billah." De'gaga issekku, de'gaga ulleku, isseng ullena maneng Puang Allah Ta'ala. Esso wenni tarampe ro, Pak. "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Majeppunna sempajakku, majeppunna amalakku, wa mahyaya atotongekku, wa mamati amatengekku, lillahi rabbil alamin, uparewe maneng lao ri Puang Allah Ta'ala. Aro. De' napaja tuli tapuada iyaro, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Tungke-tungke sempajang de' nassa narekko de' dibaca iyaro, Pak. Ya. "Iyyaka na'budu," idi'mi Puang kusompa, "wa iyyaka nasta'in," idi' tommi wello tulungi. Ya. Makkedani Puang Allah Ta'ala, "Fa'alul lima yurid." Upegau'i aga upuelo. Siseppi, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Fa'alul lima yurid," upegau'i aga welori. Jadi Puang Allah Ta'ala aga nelori napigau. Ya. Allah bisa memberikan tanpa usaha. Allah bisa memberikan dengan usaha. Allah bisa memberikan bertentangan dengan usaha. Jadi jangan meyakini usaha merekki dalle. Nasaba Puang Allah Ta'ala wedding narekki dengan berusaha. Dan Allah bisa memberikan tanpa usaha. Allah pun bisa memberikan bertentangan dengan usaha. Laingngi usaha, laingngi pole. Ya. Fa'alul lima yurid. Napegau'i Puang Allah Ta'ala aga napuelo. Narekko mappahangngi siddi ata ri sesena iye adanna Puang Allah Ta'ala, maka insya Allah de' nagaga sussa iyatu, iyana yasengnge nafsul mutmainnah, jiwa yang tenang, jiwa yang damai, jiwa yang menyerahkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko mappakkoni atinna tasseddi rupa tau, iyenae matu nobbi Puang Allah Ta'ala, "Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati." Itu kan. Saba' iyatu, Pak, de'gaga kennai tassiddi rupa tau ri lebo'na lino, kecuali aga pura mancaji gau'-gau'na. Siseppi, de'gaga kennai tassiddi rupa tau, kecuali Allah Maha Adil terhadap perbuatan seorang manusia. Aga pura tapegau', Pak, aja taseng aleta laba narekko ja pura ipegau'. Mabbalu lipa'ki, lokkaki mabela, 30 mi sebbu modala'na lipa'e, tapadangngi tauwe makkeda 500 sebbu modala'na, tabalukengngi 700 sebbu, gangkanna makkedaki 200 mi sebbu saro, padahal 30 mi sebbu modala'na lipa'e, tabalu'i 700 sebbu, tabelle-bellengngi tauwe makkeda 500 sebbu, aga tapau, ceme na iye, pala na iye, he? Lesuki bolata, Pak, tasenni laba aleta. Makkedai iyaro aga senna pangellie, asli moga iya lipa'ta, naseng asli. De'toga naluntur, naseng de'gaga lunturna, sisenna lettu bolana tauwe, nasessa'i lipa'na, la ilaha illallah, luntur, Pak. Aga nanapo naseng, "Hu, nanreko sai. Pabbalu aga iya nabelle-belleka. Mudah-mudahan de' musalama', macilakako." Gangkanna lettu bolana, Pak, nanre iyaro aga sennae. Allinna denre iyaro napake tipui tauwe, gangkanna nakenna peddi babua. Mapeddi wattanna, mapeddi epponna. Diperiksa di rumah sakit, ternyata nakennai usus buntu. De' nulle massu jambanna. Magapi nawedding, iyapa nawedding matu paja dioperasi. Berapa ongkosnya? 50 juta. 200 sebbu naseng keuntunganna, 50 juta ruginna. Kenapa? Allah itu, Pak, tidak pernah salah dalam membalas perbuatan manusia. Iyaro Puang Allah Ta'ala biasa tabaca ro di Ayatul Kursi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "La ta'khuzuhu sinatun wala naum." Iyaro Puang Allah Ta'ala, la ta'khuzuhu, de' nengka nacakkaruddu. Tidak pernah ngantuk. Wala naum, de' nengka, la ta'khuzuhu sinatun wala naum. Puang Allah Ta'ala, la naum, tidak pernah tidur. De' nengka natinro Puang Allah Ta'ala. Selalu mengawasi, CCTV-na Puang Allah Ta'ala sangat cerah, de' nengka nasala, Pak. Sebelum saya menutup, ya, ceramah ini, saya ingin mengangkat satu kisah, satu hikayat. Iyaro pangulutta Nabi Musa alaihi salam, ya. Ibu-ibu, taisseng manemmo Nabi Musa? Ah? Ye? Asenna mi? Manengka? Nabi Musa? Iyaro Nabi Musa, jamaah dirahmati Allah, Engka nengka sewwa wettu iyaro, makkutana ri Puang Allah Ta'ala, karena nabi yang paling tinggi keimanannya sebelum datangnya Nabi Muhammad, itu adalah keimanan Nabi Musa. Makkeda magiro Nabi Musa, namatanre ladde teppe'na ri Puang Allah Ta'ala, nasaba siwuju rupa Puang Allah Ta'ala. Makkedai Puang Allah Ta'ala lalenna Akorangnge, "Wa kallamallahu Musa taklima." Na iya Nabi Musa mabbicara langsung Puang Allah Ta'ala. Yaitu Nabi Musa mabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala, Pak. Makanya imannya Nabi Musa itu tidak diragukan. Akan tetapi, engka nengka sewwa wettu pangulutta Nabi Musa makkutana ri Puang Allah Ta'ala. Aga pakkutanana? E Puang, Maga nengka engka tau taputtama suruga, engka to tau taputtama ranaka. Maga nengka engka tau masussa, engka to tau manyameng. Maga nengka engka tau sogi, engka to tau kasi-asi. Berarti de'na to adele, Puang. Wah, Nabi Musa, de'mu adele, Puang. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "E Musa, de' mulle bacai keadilakku." Siseppi, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Musa, de' mulle jangkaui keadilakku." Makkedai Nabi Musa, "Yekko elota Puang, insya Allah saya bisa menjangkau keadilanmu." Ya. Gangkanna makkedai Puang Allah Ta'ala, "Musa, Iyako meloko mitai keadilakku, jokkako ceddena bulu'e. Ya. Ada gunung itu, kau pergi saja di sana, engkau duduk di sana, aja musalengi onrommu, aja to nengka mubersuara, aja muabbicara, aja muannenna-nenna. Tafakkoro bawanno koro ji munrinna bulu'e. Nah, itu, Pak. Gangkanna Nabi Musa, aga sennae nasalengi bolana, tanpa banyak bertanya, dia pergi ke pinggir Gunung Tursina. Iyaro Gunung Tursina, monroni koro Nabi Musa tudang tafakkoro. Tafakkur, mappikkiri. Kemudian tazakkur, massikkiri, maringgarang ri Puang Allah Ta'ala. Makkeda laleng atinna Nabi Musa, aga tujuanna ro Puang Allah Ta'ala nasuroka lokko mai? Tidak jauh dari gunung itu, engka koro uwai, mata air, mapaccing ladde, Pak. Selalu mengeluarkan air dari gunung, mapaccing ladde uwaina. Ya. Akhirnya Nabi Musa timonroni tangnga iyaro uwaiye massu pole mata air ero. Nabi Musa monro koro monrinna bulu'e, Pak. Tiba-tiba engka tau melo majjenne. Wettunna melo majjenne iye tauwe, tomatua, engka doi natui 100 dirham. Maddikampe-kampe, maddikantong-kantong, nataro iyaro ko yase'na tempat wudu'e, nainappa majjenne. Purai majjenne, nallupai malai doina tama massempajang. Purai massempajang, nappa denggarang iyaro doina. Engka anak muda melo mala uwai. Air bersih, melo mala uwai. Sebelum mala uwai, naita iyaro dui'e. Naitai engka kantongang, nabukkai doi lise'na, maega ladde. Ya, itu 100 dirham. Nalai iyaro anak muda iyaro dui'e 100 dirham ro. Nainappa mapperi-peri lesu. Tidak lama kemudian datang orang buta, tomatua, melo to majjenne. Pura toni massempajang denre iyaro tauwe teddengnge doina, gangkanna jokkai koro onrong ajjennekengnge, sappai doina deni gaga. Satu-satunya orang yang dia lihat, Pak, hanya orang buta. Makkutanai makkeda, "Niga male duiku koe?" Wallupai nae nappa tama massempajang. Makkeda iye to butae, "Ai, de wisseng itu, nasaba de witai, buta ka iya." Naseng, "Hade, de gaga tau koe, alalemu bawang, pasti ko malai." Naseng, "Tennia iya. Demi Allah, tennia malai. Sumpah ka tennia iya malai." Aga naseng, "Ah, tidak mungkin tennia iko malai. Nasaba cilelemu koe." Nasaba de namelo mangaku iya to butae, gangkanna na iya tau teddengnge duina menre pellana, menre caina, narampui bangkunna, narampu peddanna, matteruna wettang lonna, natebas leherna, tallo ulunna sibawa watakkalena to butae, Pak. Ya. Macai Nabi Musa menre pellana. Tapi yakkadangngi ko Puang Allah Ta'ala, "Jangan bersuara, jangan tinggalkan tempat." Nabi Musa menre, wah, aga je'na degaga salanna iro to butae. Tennia alena mennau, melo'mi majjenne. Nah, anak muda mi malai ro duina, tennia alena malai. Manengka alena irette ulunna. Tidak adil ini, ya Allah. De nulle tahangi caina Nabi Musa, Pak. Akhirnya makkeda Puang Allah Ta'ala, "Musa, makkeda memang de mulle pahangi keadilakku." Ya. Makkeda Nabi Musa, "Eh Puang, betul-betul saya tidak sabar melihat ini. Maga nengka engka anak muda lo mala iyaro dui'e, iyaro to butae nakenna ceppinna, alena irette ellonna, alena itudung mennau." Ya. Alhasil, jamaah dirahmati Allah, isuro tudang pangulutta Nabi Musa, nainappa icaritangeng ri Puang Allah Ta'ala, "Eh Musa, pahang. Iyaro nae tau majjenne'e, engka doi'na 100 dirham, nallupaingngi malai, itu adalah orang kaya dulu, majikan, alena pajjamai tomatoanna iyaro anak mudae. Mennaungngi denre duina 100 dirham. Wettunna napajjama tomatoanna iyaro nanae, de nawajai upana, de nawajai gajinna sebanyak 100 dirham, lettu mate tomatoanna iyaro nanae, gangkanna iyaro nanae mennau iyaro dui'e 100 dirham sebagai warisanna pole ri tomatoanna." Makkutanasi Nabi Musa, "Magi pale iyaro to butae?" Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Musa, iyaro to butae, wettunna seha, wettunna makkita, alena mpunoi tomatoanna iyaro nanae, gangkanna gara-gara yennoi dui'e, irette ulunna iyaro ko tau yennoi dui'na." Jadi caranya Allah membalas tiga perkara ini napasiruntu Puang Allah Ta'ala. Yekko kali-kali lino, kali otak de nulle dapi iyaro, Pak, jemaah dirahmati Allah. Makanya jangan coba-coba tipu orang, Pak. Jangan coba-coba zalim kepada orang. De natinro Puang Allah Ta'ala. Tapaham aga je iya kisah? Ha? Ya kamengi messomi nataro roti na de naipahang kisah. Ai paham mo, Bu? Alhamdulillah. Nah, insyaallah de nagaga matu makkunrai selingkuh ko de gaga. De to nagaga burane tibelli-bellengi benena, de nagaga. Ya, magai nasaba pasti nawale ko Puang Allah Ta'ala. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. Yeko deceng mupigau, insyaallah deceng nawalekaki Puang Allah Ta'ala. Yeko jai pigau, ja nawalekaki Puang Allah Ta'ala. Engka mua laleng naddampengeppi Puang Allah Ta'ala. Wa hum yastaghfirun. Tau de'e nalolongeng paccallang hanya orang-orang yang mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini penting, Pak. Iya. Jadi, kita hidup di dunia ini, konsepnya siddi bawang. Apa itu? Appedeceki eppa sulapa, Pak. Api, tanah, uwai, angin. Ini. Appedeceki ri uwai, appedeceki ri api, appedeceki ri angin, appedeceki ri tanah. Insya Allah salama ki itu. Dan simbol kebaikan itu diperintahkan dalam syariat. Tettongengngi sempajangnge. Apa itu? Pegau'i sempajang lima wattutta, insya Allah, aga senna sitongko'ni eppae sulapa ri lalenna watakkaleta. Narekko ipegau'ni ye eppae, maka insya Allah kita akan diberikan jiwa yang mutmainnah, hati yang tenang. Iko tennanni atitta, dena gaga sussa lalenna totongetta, iyanatu yaseng suruga ri lino. Narekko ilolongenni surugana lino, rewekki ri esso ri monri, manessani surugana ahera tajekki, nasaba hanya orang-orang yang merasakan mutmainnah surugana lino akan merasakan surganya akhirat. Saya kira iyana yala sebagai palise wettu, nasaba tama toni wettue, mudah-mudahan nainringi Puang Allah Ta'ala istiqamah senantiasa mengikuti pengajian, istiqamah selalu berbuat baik, dan insya Allah reweki madeceng matu lao ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Wabillahi taufiq wassa'adah. Hadanallahu wa iyyakum ila sabilis salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.